أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulamaye keram, gorónor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar, Allah subhanahu wa taala tamam musolmanore hefzo amanot sóte rakók, amin ya Rabbal Alamin. Mor hozorot ól, onorar muúntu añí part 430 9 lombor part loiyóre cúmar loilam. Ziyán tái giyói hotá, añárar Abu Majed báiye ki hoódde hotágan agottí fúni sai. Toi news ot mare tarár midiyar mare ki likí diyan. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menu Media Group or memberan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zenna maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sóte raikké buli. Yar baade yián to ekkán Burmese lekale añára hóbor tuli di diye, post tuli di diye, yián óiye de Western News hoódde, Western News or hóbor. Tarik óiye de soledde Augustor 10 tarik, 2024. Hóbor yián buzái dibar agottú bái, endilla duiyór hotá hoi, yar age yó hoilam, ar boro ehón hoibálla saidde kella, onorattú buzón maze aiyé fán. Añárar loi bazáiya uttor dhákottú ziyán Címpiene hoó, Címpiene yián age Arkanor bútore accíl. Militari hókumot uçíyore yiánore alok gorí di félaiye de, Cín Lumi ítarare Címpiene hoiyóre alok gorí diyé de. Címpiene maze yar age Mog bagi e party ye maramari goríyore ítara kobza gorí loi félaiye Címpiene de, en hoilde onora fúinno. Ítara kobza gorí baade Mog bagi ókkole ítara ki goijjíl de Címpiene maze? Indiattú, Tripurattú, Nepalottú, zeçé zeçé Mog ókkol asé, ítarar Mog ókkol family só aní aní Cíng ókkolor zaga zominor maze de asé, ítarare guwa gorai di. Hári hári loi loi Cíng ókkolottú, Cíng orore duñrai, ó Mog ókkol aní aní guwa gorai di, family ókkol. Yiánor maze Cíng Lumi ókkol beci beci naraz. Beci naraz, yiánor beci naraz ói zahir goijjé. Baade Mog bagi ókkole Címpienere kobza gorí ór maze kissú manúic de asé, Cíng ókkol Indiare kúle zaiyóre ítara refugee boni accíl. Buzó né? Ítara ehón ki hoór fúno. Western News ttu lekédde, uottú headline hoóde, gom zibor maze lekíyedde, Indiar Longtalang hoóde ekkán cóoror maze Cíng ókkole de asé, ziín eçe refugee boni roiyé, ítara Mog bagire de asé, Mog bagilla send up iya gorér, mani hórtal gorér. Hoçé? Ó Indiar Longtalang hoóde cóor yiánor maze. Ei Cíng Lumi ziín refugee boni roiyé ítara hórtal gorér en hoiyóre lekí. Yián nicót lekédde, Indiar Mizoram Piene hoóde, Mizoram Piene Longtalang hoóde ekkán cóoror nam maze, cóoror maze foóñic óiye de Cíng Lumi hoóde e refugee ókkol ítara Mog bagi ókkol e party hoóde iín Cíng Pienettú neeli zaibólla bóliyore ítara rasta neeliyore hórtal gorér buli zana giyé. Bái, indi buzó, abar hoór. India maze foóñic óiye de Cíng Piener Cíng Lumi ókkol, mani refugee boinné de Indiar Mizoram Piene hoóde, Mizoram Piener Longtalang hoóde ekkán cóoror maze Cíng Lumi íne de asé hórtal gorédde. Mog bagi e party hoóde iín Cíng Pienettú neeli zaibólla buli rasta neeliyore hórtal gorér buli zana giyé en hoór. Aró ítara ki hoór eçé? Longtalang maze asé de, mani India cóor yiánor nam Longtalang. Longtalang yiánor maze asé de Cíngor de asé refugee ókkol ítara Mog bagi ókkol añárattú zorurot no. Añárattú ziín añárar Cíng Piener hókumot asé, añárattú ítara zorurot de. Añára ítarare thokman gorí de. Mog bagi ókkolor añárattú zorurot no, añára Mog bagi no sai, Mog bagi hoóde e party íba Cíng Pienettú fouran neeli zogói, en hoiyóre ítara hórtal gorédde. Iín kella gorédde zano né? Taró Buddhist, ítaró Buddhist. Mog bagi ókkole Cíng Pienere kobza goríyore Indiattú, endilla Nepalottú, ate hañsor decóttu, zeçé zeçé Mog ókkol family ola Mog ókkol, Bangladecóttu, Rangamatittú, Bangladecór Rangamati, Bandorbon, endilla endilla zagattú de asé Moge, ei Mogor party ine, Mogor family ókkol loi zai Cíng Piener maze de asé, Cíng ókkol zaga zomin hári loi loiyóre, ítara rait giya ókkol bogarai diyé. Buijjó né? Zendilla Arkanor maze yar age Natala fara hoiyóre de asé, Moge de asé Bangladecóttu Mog ókkol loi zai bogarai diyé, Rohingya zaga zomin hári loi, héndilla Cíng Piener maze héndilla gorér. Toi iín Cíng ókkolottú boddac no óiyore, ítara ki hoó dóijje de, añárattú Mog bagi zorurot no, tuáñra Cíng Pienettú neeli zogói, añárar Cíng Piener maze de asé, ziba añárar Cíng ókkolor party asé, hókumot asé, añárattú íba zorurot de, tuáñra zorurot no, tuáñra fouran ettú neeli zogói. En hoiyóre India maze refugee boni roiyé de Cíng ókkole hórtal goijjé en hoódde. Hotá ebar aiyédde, ki zanoni sual aiyédde. Mog bagi ókkolore ziíne support gorór, brother hoór, báiyain hoór, tuáñrar ki hoitám, hotá de bor, Rohingya zuban loiyóre hoó bóli de bicí betal loi zaibo yá. Añí kiyá no zaní? Ziíne Mog bagire, Mogore brother ferader hoiyóre dase aijja foijjonto Mogore dase tuáñra théla diyóre Rohingyare zulum gorá bor. Itarar erada muúmika ki goríbo de yían onora zano né, fakka gorí buzó né onora? Onora aró maincóre hoó de, tuáñra siyasot no buzó, tuáñra Kuran hádis no zano, siyasot no buzó, tuáñrar siyasotor maze hondilla ki aiyér? Ki Mog bagi ókkole practical de asé, itarar erada mozin, itarar plan program mozin ham gorí aiyé de cín bine maze, hé, cín ókkole zaga zobin ókkol, tara kobza gorí gorí Mog ókkol, Mogor ókkol de feredde, ki híinore biccác goijjó? Náki tuáñrar andikká ekkán hóbor, tuáñra Rohingya ókkolore de asé, Arkanor maze de asé, Rohingya hoiyóre de asé, Mog bagi ókkole de asé, hók dibo de tuáñra, tuáñra en hoiyóre de asé, Mogore brother hoi matodde, náki tuáñrar misá hotá híinore biccác goittám hoó sai? Ziín practical dekír Moge ziín gorér, oinno oinno pine maze, híinore biccác zano foribó. Cín pine maze ze hórkot gorér, cín ókkole yá sówa. Tará to yar balla larái gorá foribó Mog bagi loi. Mog bagi enne no zaibo. Itara húndiyóre cín pine yían azad goijjé de. Mosala Arkanor Rohingyar mosala yían dilla. Mog bagi ende no zaibo. Cín ókkolottú ar baró yá mori giyé de, tuáñra double mori zagói ró, Mog híinore duñraite. Cín pinottú. Tóile ebar aiyó Arkanor zominor maze Rohingya ókkol. Ziíne Mogore tuáñra support gorór. Mogore zodi support goríyore, tuáñra Arkanore Mogor átor maze zodi gosái dódde óile, Moge ki gorí dóu fanne, ó cín pine maze goijjé endilla goríbo. Hétunor maze Rohingya to bordac no óibo. Ar baró Mog loiyóre baza foribó. Yá kotá lagóti loi ide yá moijjé de yá tuáñra double mora foribó, Rohingya gún no táibo, Rohingya fúrai félaibo. Hás gorí Moge Rohingyare aijja foijjonto ziín zeddún zulum óiye, zeddún zaga zobin hári, zeddún goijjé, genocide goijjé, bekkún Moge goijjé de goráiye de. Military hókumote duniyar peca cói no fariyóre, Aung San Suu Kyi zomanar maze hobbar delegation ókkol de feçail de Bangladecor maze refugee re, Doctor U Mya re di feçaiye, Haji U Elung re di feçaiye, dekí onora wafes zaibo illa. Buijjó né? Rohingyare, Rohingya no hoilé yó, Aung San Suu Kyi ye Arkanor Musolman en hoiyé de, yíanor maze uddúa Moge khilaf abas tuille Aung San Suu Kyi r. Yar baade yó, Rohingyare nibo hoiyé de yíanor maze, repatriation goraibo hoiyé de yíanor maze Aung San Suu Kyi ye Moge ki hoó de, hoó de Maungdor doine Rohingyare ekka zaga diya no zaibo, Maungdor uttore. Maungdor uttore loi zaiyóre 15 wan foijjonto camp banai raikké itara. Ére zase golai ribolla. Ín bekkún onora dekí añí abar noiya gorí hoitám no sair. Tóile Mogor plan ore onora buzí faijjó né? Buzí no faródde óile cín pinir hálot só. Cín pinir hálot só. Cín pini tarár buk dise de. Cín ókkolor zaga zobin hári loi loi ére baáttu Mog ókkol aní aní ére, etú miyan nengei de asé, ére de asé, itarar zaga zobin hári loi ére, itarar ére bóga gorí di. Yían cín ókkolottu bordac no óiye, aijja itara hortal gorédde. Buijjó né? Hortal no, itarattu age zaiyóre Mog bagi loi larái gorá foribó. Taráttu cín pini yían loiti, Mogottí. Héndilla Rohingyattu yó. Zodi tuáñra Mogore zodi theliyóre zodi Arkanore, Arkanottú zodi Bormare tuáñra zodi Mogore loi dódde óile, tuáñrattu Rohingyattu, fura Rohingya koumottú ar bar Mogor loi baza foribó de, yían ebbere teicca. Yían ebbere teicca, guarantee yían. Buijjó né? Hétunor maze Rohingya kotol óibolla ín hoçé. Mog loi larái goríbolla Rohingya ín hoçé. Tuáñra de Mogore bái bái mete felaiyó. Mogore de boin mete felaiyó, Mogore bonai mator. Buijjó né? Lekin Moge tuáñrare hála no matar. Buijjó né? Zamai no matar, bái beradar no matar. Moge tuáñrare kalla hoó de aijja foijjonto. Buijjó né? Añí ére bout komonor maze foijjí de asé, Mogor komonor maze. Ki hoó de hoi faro né? Mouka ibá loi ére Bangali ókkole kalla ókkolore furai félaibo duniyattú. Allar kosom, añí hoggúa 100-or uore komon ókkol lot táki, Moge komon ókkol dedde Mog bagire. Mouka ibá loi ére Rohingyare furai félo. Rohingya no hoór, kalla ókkolore furai félo. Buijjó né? Tuáñra ei komon foijjó de óibo. Tóile ítara zaiyóre zodi Rohingyare age zaiyóre hók dibo hoilé, hín bekuf óibo né hotá? Añí dui lamba no zainné, ziíne Mogore brother mator, boinor neng mator, Mogore zase, ki hoitám? Tuáñra cín pinir hálot só, añí yar age hoilam. Cín pinir maze ki gorér hálot só. Cín ókkolottu bordac no óiye, cín hín abas tulédde. Buijjó né? Abas tulle no óibo, cín óttu odode Mog bagi loi larái gorá foribó, yían Mogottú loiti. Tóile Arkanor mosala yían dilla bazi ókkol. Zodi Mogore support gorai, zodi Mogor dec banai dódde óile, Mogor hátor maze Arkanore tuli dódde óile, Rohingya ekzon uddá basi no faribi. Rohingya to abbar uddá Mogor loi baza foribó. Buijjó né? Étunor maze Rohingya loi bazi, Rohingya Mogor loi bazi bolla, Mogor loi larái goríbolla Rohingya ín hoçé. Rohingyare diya furai féler. Hotá buijjó né? Ín beci báfi sinti hotá hoiyó, tuñí buzóiya kuwalai, hé, buzóiya kuwalai ere koumor mosalare hóñcori no diyó. Koumor mosala koume fakka gorí buzé, keéngorí koumottú hál gorá foribó de yían. Koume beci deri óite te tahá óiye de koum. Koumottú ín bekkún andaz ói giyé, bekkún tojroba ókkol óiye. Koume zane ín. Tuñí buzaiya kuwa lage de asé, koumore buzaiya, koumor uottí, koumor mosolare hosori no do. Tuñí kiccú no zano. Tuñí oinno zagar maze ere settle ói zaibo manúic, tuñí Arkanor mosolar maze dakel no do, dakel diya fore óile hók adde halal sáte Allah, Allah nobi hoi de torikar uore aiyóre tuñí hotá hoiba de. Mogore berat daki, Mogore boinor nang matai, Mogore de asé tuáñr ki hoitam? En gorí ore koumore de asé hosori no do, Mog ín tuáñr boin zamai no, tuáñr bonai no, tuáñr brother no, Mog ín tuáñr ducmon. Moge tuáñre ducmon hísabe tuáñre sine de. Tuáñre honodino dusto hísabe Moge bábi no zaibo. Zodi añár hotá hotá biccác no laile, Cin Pin uzu so, Cin Pin uzu en so. Añí lamba no hoiyum, tuáñra koumor mosolare hosori dodde Mogore brother mataiyóre, ítaralloi mukatam ain. Tuáñra koumor mosolat hát no do. Koumor mosolar maze tuáñra dakel no do, tuáñra oinno zagar maze settle ói de manúic. Tuáñra zodi koumor mosolar maze dakel dito mone hoile, Allah adde Allah nobi hoi de torikar uore aiyóre hotá hoiyo. Mogore ziíne Rohingyare zulum goijje, Rohingyare genocide goijje, Rohingyare genocide goijje de goráiye, hínore brother matai, bodda matai, boinor nang matai, zamai matai, en gorí hotá no hoiyo. Ín zane, koume sine ín, Mog ín hoddúr koum, Rohingyare ki bálai goribo, naki burai goribo, ín koume fakka gorí zane. Tuñí kiccú no zani ore buzaiya kuwa lage ore koumor mosola ín ar hosori no do. Mana gora zar, muúmikká endilla abas no diyo. Koumor mosola koume zeén gorí fare, koume hal goribo, incállah, Allar modot loi. Yián maze baáttu maincóttu yián hálaf hoibar hono hók nai. Zodi hoó fore óile Allah adde Allah nobi hoi de torikar uore aiyóre hotá hoiba de. Jazakumullah khair, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cukuriya, macállah, yián añára Abu Majed báiye Cin Pinor ziyán niki kessó Cin inor babote hotá clear hoi diye, cóñr ókkolor cánor mare. Toi asól hotá óilde tarattú yó mane ki mariyóre lom foribó. Ehón añáráre clear hoi diye. Ziíne brother dhaker, bodda dhaker, hakku dhaker, hé? Toi ítarare toi ítara ódede Bangali dhaker de. No buzó? Toi bas Mog ókkole uçé video tuler, photo tuler, maijjé de inore cupa billa buriyóre Muslim. Erekkai Muslim buriyóre hoór. Na Bormar zalim hókumote yó Rohingya accept goijjé, na Moge yó. Toi ar yó hoódde tarare brother, mamu, hakku. Toi onorar opinion onora pec goriba, mar báiyain ól. Koumor lái hone has gorer, hone has no gorer, midiyar mare beggún onora dikor. Bibinno platform or mare onora dikor, sóiyi de golot. Toi onorar opinion onora pec goriba, hámica moklukottí magoiya no boniyon, malikottí magoiya boniyon. Allah hár woktot mare modot goribo. Kiyólla ummit malikor hañsé rakíyon, malik ebe gorí fare de sab kuc. Mokluke honó cis gorí no fare. Toi buzí faijjó buli acá gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shabbir Ahmed.